Witajcie, dzisiaj sobie zdjąłem pokrywę zaworową przy Audi. Jest to silnik AWX 1.9 TDI 130 koni. Główną przyczyną było to, że pociła się tutaj uszczelka i postanowiłem ją wymienić, ale nie tylko to, bo wydaje mi się, że dosyć głośno ten silnik chodzi i wyczytałem gdzieś na forum, że przyczyną tego może być wypadnięty, po prostu wypchnięty przez ciśnienie brok, czyli zaślepka. Są to takie zaślepki umieszczone w wałku. Jest to wałek na wałku popychaczy tutaj pompowtrysków. Tutaj te wałki, co widzicie na samej górze. I są tutaj takie małe zaślepki w tym miejscu. Jest tu wałek zaślepiony. Podejrzewam, że przez ten wałek cały idzie ciśnienie oleju i właśnie gdy olej wypchnie te zaślepki, wtedy to ciśnienie gdzieś tam ginie i po prostu jest gdzieś tam, nie ma takiego ciśnienia jak powinno być i wydobywanie się przez to takie dźwięki. I właśnie do pewności chciałem to sprawdzić, ale widzę, że u mnie jest to wszystko w porządku. Tutaj mamy jeden, z tej strony też mamy, tutaj i z tej strony. No i tutaj na końcu są zaślepione. Nie wiem, no Audi ma już przejechane ponad 300 000, także ten dźwięk już jest troszeczkę inny. I do pewności właśnie chciałem sobie to sprawdzić, a przy okazji wymienić sobie tą uszczelkę, żeby tutaj się nie pociło i ten silnik się cały tak nie poprał. Druga sprawa też, widzę, że tutaj zawór EGR jest też cały opluty i też są gdzieś nieszczelności, pewnie tutaj przeważnie tymi dziurkami, jak już jest wytarte, prowadnica grzybka jest już wytarta, to już, no i tutaj mamy pewnie na tym też już nieszczelności, także to wszystko się sumuje. U mnie tutaj z tymi brokami jest wszystko ok, także po prostu no, musi być już taka praca tego silnika, bo widzę, tutaj wszystko jest sztywne. Patrzyłem, czy nie ma gdzieś jakiegoś luzu wizualnego, takiego, który można sprawdzić. Krzywki zaworowe też są ładne. Na moje oko raczej jest tu wszystko w porządku. Ale weźcie to też pod uwagę. Tutaj właśnie te zaślepki. Sprawdźcie sobie to od czasu do czasu, bo ja też nie wiedziałem o takim czymś. Kiedyś z nudów czytałem sobie fora i trafiłem na takie coś. I dlatego postanowiłem sobie tutaj to sprawdzić do świętego spokoju, bo pewnie jeżeli dłuższy czas będziemy na tym jeździć, no to coś na pewno się coś uszkodzi. Tutaj mamy wszystko ładne. Ja sobie tutaj uszczelkę założę i to by było na tyle.